Ada bikul nyingnying tas ototo bunguté. Kéné nyotot, cek idang nyotot. Man masker ya kanti bujung pasti lantang bungutné. Eh, mau masuk? Ah? Kelés lu bibihé, kelés lu bibihé. Eh, tadi nak kelés bibih, mati deket sama bibih, apa? Pedalam konén mabulu. Rai. Ya. Jegég yang Rai. Jogéd. Hah? Jogéd. Apa jogéd? Jogéd. Jegég. Jegég. Man ningaliang saé dini di Nusa Penida. Adi di Nusa Penida. Iya, dah. Penida. I Békong Berdah nelpon cang Penida niki dingeh akat sing nyebrang cang kemu. Dah seberang. Gas. Milu paling. Milu paling kat nyi barang sing neked dini di Penida Kelod nggih. Penida Kelod. Ah, man ningaliang saé dini di Penida. Ya, di Bangli sing ada. Ini sing ada. Sing ada. Au-au ben bedik ada. Ijo. Di rumah sakit jiwa. Jeneng nyi kéto karuan diu cang lah tunang dini I Lolak Mang Apel I Gondang. Nyi I Gondang. Sing ngenah kompané I Gondang kanti mentik akah giginé tawang. Wis ijo lakon mentik akah giginé. Nih, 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 nih. Oh, jéngot adané tuh. Tuh, kurang ajar. Baik. Ya. Jalan. Lanjut. Kadi méga sasih kéto. Kéngkén nyi cara kririk ditu nyi ngoyong. Kéngkén ngoyong amoné ya dah. Nyén orén cangé bareng ngigel tutug jit cangé. Tutug. Mau. Nah, tutug ya cumi naik. Nah, ulang main nyi. Kemana ada 16 ini? Kemana? Ah, betul, kok. Mau. Mau. Dan ada nyamil. Gombal nyi tu nak menang tangan ngiring. Yang ada yang wangsit nak kamu wading. Nah, jumunin. Eh, kalau joget, I Gondang nengok. Hei, betawang raga ngelah tunang liu ngujang mesti ngagas jit, pren. Hah? Né menyiriang genit. Men yén genit jité kudiang. Hah? Ancok koné. Ih, Gondang itu tuh. Oh, tuh, ancok. Si gitu ya, pren. Saya orang ancok kayaknya. Ancok. Tuh, I Gondang lah uru-uruané. Né madan Gondang. Main. Wéh. Né madan Oh, ada di muka. Né lagi ngancok, oh. Oh, ané mau ané, ané. céléng misi masepatu celokotok né. Oh, gesit musim hujan. Sekarang nani gonang. Ya. Lah, kurang. Lah. Ijo kurang né. Sing balik ya, ngoyong. Eh, panak né. Oh, tukang suling né. Eh, pasti doang nekap so. Sing bisa. Ya, sing saja panakné tuh. Eh, né sekan nanangé. Ya. Yo, eh, sing aku loh. Sing saja. Ah, sing saja, sing nyong lah. Ada di siangan lah sing ada sing lah nyodot. Nih, nih. Hei, hei, matagihan makéngkén, tanya pangkat jumah, matagihan kéngkén. Ngujang kéto édéng-édéng kéto nyanan pedih, kéto panak, nyanan pedih panak. Sing pedih. Oh, artiné bébas panakné. Ija ya kurang kan, bébas panak. Bangun ngalih kurang, ngalih. Ngalih hidup baru. Oh, sing, oh, terbatas. Oh, bébas, koné terbatas. Kadén nak bébas, bangun bé ngalih madu. Sing dadi ngalih madu, oh. Iya, nangon di sisi tadi. Eh, sampet tilun cangé semprot ke dia. Tipe cowok setia nawang lu. Oh, setia ya? Setia. Apa setia? Setiap tikungan ada. Ah. Langsung main pang sing ketemu lemek. Main ngudiang né. Oh, adéné sing bang makelo. Sing bang makelo, makelo. Oh, gitu. Benyap kal ngibing. Mana sing bang makelo ngujang sing ngibing. Adi cang bat-bat iyo nak kita aja. Ada orang sing makelo ben nak ngibing. Nah, lawan ya, cang balik. Cang dadi wasit ngalih lawan ya. Teng, teng. Eh, jangan, jangan, bisa mau. Nah, ada apa? Nging ngajak panak bikul lé makerah ni dua. Jangan, eh. 8, 4, 6, 7, ya rasa kaon. Do, do pajau, do pajau. Nah, nah, nah. Lau gé boné, lau gé. Do pajau. Kéngkén do. Oh, lan ake ingsa ke, i Bang Sopo ingsa. Eh, ake to bos né. Oh, to bos né. Né penangkal. Adi liu nak mokoh-mokoh di penida, nah, apa ya amah-amah né? Ukuran tu. Tunang cang né paling bagus né. Bilang peteng, peteng-peteng cang né. Oh, angkal dadi gedé. Oh, angkal dadi gedé. Banyak né ané kompo ngedéna, né ané ngompo ngedéna. Oh, to nanang né. To né gedé makumis ngempang. Aduh. Dong to, ai, ai, maro rang. Tawangi, nyén to. Bapak to nyén. Nyén to. Mitra ancana. Wah, malu-malu. Asal bapak kumis tebal-tebal. Mitra. Au. Oh, nang boleh nama kumis. Ané sing makumis sing merasa gudik. Oh. Ah, terus kan gong. Pak, kadén cang nak sing ada lemah. Angkat udang putih belon. Iya. Tuh. Iya. Tukang nyenyong. Oh, tukang nyenyong. Ngadén gitu. Adi gitu. Ngadén gitu, gini. Ngecengin-cengin kén. Nih, ini dua nih, nih, pegang depak kenjuran nih, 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 cinik-cinik nih, ngadén tuh. Adi gitu. Pesnya pasti tebal. Kén orangnya, nih, rancang sing tuh. Ada nak tuh. Doang yang bosorot nih tua-tua kira bangko gitu lagi. Ye. Ambre, Pak. Man, mana ngalih nih tuna-tuna? Adi gitu. Aduh, ajak ke melali, kemu ke lapangan Gianyar. Sesuuhan. Au lianga kuaci sisiu. Nama lumpiang beng mangtali. Oling semeng kanti kepedang klenyau, klenyau, kondo gé. Lepes bungut kanti. Au. Oh, maya ada dua-dua. Ya nek itu gedé-gedé gitu. Sing-sing né jak ajak apa singgah ke mall lapis. Gitu aja. Sing ajak makan di rumah makan sing biang apa lumpiang. Menapa nyi bliang? Kantong né tewang lu, tuh kanti nyelet kan gitu. Gitu. Oh, né lingsir lebih. Ah, ya nyak nyelet misi pipis mako si sing celok kotok aja. Besek kan dompet tebal. Dong jag lepes bungut nyisik sing gaji mako. Betak bong, palsu bos ngawai. Sing tolih masih no, cara jero mangku tuh benang demen cang né kéto. Ajak ngantén. Sugra jero mangku kan? Maksudné? Metakon. Sing kéto jero mangku kan. Men kéngkén beneh né metakon. Jero mangku. Oh. Jumuin bén cepok. Ah, jumuin. Sugra jero mangku kan? Adi kétang masih jero mangku kan? Men cang nak nguntul adé. Jani besok cang mamunyi kan mancit kan cang. Artiné mancit untung aja kéto tuh. Éngkén. Adé cang lingsir-lingsir kéto tuh kan. Adi kéto? Yén ento ajak cang ngantén pindo cang man baas. Ada. Ding man ngantén cepok, yén ngantén tuh man baas tuh kan nih. Ngantén cepok man baas. Oh. Bén telunné bén maklentung kukulné bén pok bén man baas. Mudiang. Mati. Ada, ada, emang. Nyi sing cocok ngantén ajak jero mangku, nyi wak paling ketut, jero ketut nasi kau. Sing kéngkén jero ketut deh. Man, nah jero ketut deh. Ih, jero ketut lewat nyén sing ada bani. Onyang ilin dulu darinya bani. Dok kéto Kang Wang, awak di betén ni lolak Kang Wang. Lolak. Nyén ada nih, Gus. Apa vaksin perlu? Apa vaksin giginya hilang? Sing dadi ngeling, kamu pan nyonyo, nyonyo. Sing nyak, sing nyak, nyonyo. Sing nyak, sing nyak, nyonyo gedé sing nyak. Nyonyo cenik sing nyak. Adi aé, adi cang célék, cang lék. Tapi ya masaut tulen tuning kadén cang nak bengal keluar. Sebilang cang mamunyi ya masaut nara puak nyebak. Wéh, nyebak-nyebak na déwa tuh. Ampura nggih, Déwa Aji. Seken Déwa Alit, oh, Déwa Alit, ampunang nangis, malih jebos bang upah. Di belakang alih. Nggih. Gedé-gedé saja. Nggih. Sing ada né kal anggon sang calon kuda. Nih, kita kali calon kuda nang di luar. Ané moglong-moglong, depan pang anget musim-musim dingin cara jani doang. Nah, ini anggon calon kuda juga. Ané ké. Nih, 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 nih. Ané buluné putih lah. Anak muda tuh. Nu muda, nu cenik. Ada unduk nak beputih muda lah. Ada, ada nih kan beputih nu muda, nu cenik. Ya, oh, senang gitu. Ada wayah. Rayu ya, nya? Rayu deh. Ah. Nah, rayu mah. Pak. Tepuk ya, Pak. Mana gedé sing tepuk buta gitu. Mana pecah sing notok gedé mata hilang nih. Tadi orang non. Mana, Pak? Sing tadi orang di pura orang non. Apa bahasa halus not eh? Not eh? Oh. Not. Nah, patah gitu. Nah, apa gendeng tangan? Nah, gendeng apa? Ah, Pak. Iso rote. Ya, nang apa toh? Milu nih, milu. Mau kodrean. Masuk di pi, ada di pi. Tapi, tuh, tapi. Oh, jam jauh lima nih. Ayo tuh, nih. HP. Manis tuh. Mumpung ya ngabah HP. Manis gitu kenyamnya tuh. Aku juga nih, udah. Cincin karo bikul. Ini gua ada ada. Halo. Ah, suak di sini sampingnya. Tuh nak playboy kan tuh. Coba bener tawang cak asal ada manusia atau orang giginé cuak sih demen mamitra. Coba cek bunge, bapak-bapak ada cuak giginé cecerayang maksudnya. Cecerayang, ya nampak deh. Cang. Ada kan rayu. Rayu nalu. Sidang lagi pang tepuk muané bagus apa kéngkén? Kenyang apa nggak desa? Yang bagus tuh. Celak, celak, celak dogén Bali. Tuh. Sedang. Pasal soal misi li pasti tuh. Kan masa nih misi li misi tuh. Celak, celak dogén Bali tuh. Angsal berdiri tuh nah. Nah, ini udah berdiri. Nah, jawab penyisiap. Pokoknya li tuh. Beda. Malain kan di tukang kendang kayaknya. Iya, oh. Goreng. Celak, celak, celak dogén beli tuk. Yéning beli jani kangen kén tiang tuk. Celak tapéné tuk, badin rinduné kanggoang lewat teleponan. Tuk. Diastun matunangan majoh-johan. Tuk. Kénkén carané pang tetep mesra. Tuk. Tiang sing kénkén, yéning beli sesai nelponin tiang. Tuk. Sing karuan not cang gobané HP kan not cang linger. Kenapa mau petang-petangan matan cangé? Dan nodé apané? Si lengar. Ayo lengar. Pokén gitu HP nengok, pokén HP nengok. Aténé jaga jarak. Oh, jaga jarak, jadi sing tadi, Pak, harus mengikuti protokol kesehatan. Apa protokol? Sing kéto. Apa benar? Harus mengikuti protokol. Jelek bungut nih, kan bungut cang berarti. Mengikuti protokol. Ah, boh. Protokol. Protokol. Protokol nih, bungut, bungut, bungut jelek nih, bungut jelek. Apa? Pro, hilang nih. Protokol. Protokol. Ada. Nang sing tadi nak kita ada alit-alit tawangi. Protokol kesehatan. Nah, yang misi. Oh, nganggo masker, cuci tangan, sampai muda melali umah timpal cangé, orang cang umah lima ada nambah makan. Aténé terus udah nyuci tangan. Umah kan lima lo, cang lo, bayun cang umah lima ya pasti bang makan gitu kan. Dong sing ada apa? Kan kéto sing, oh. Kénkén. Nah, kalau kéto, angkal jadi terus cuci tangan. Oh. Cuci tangan, amun majelep ke umah timpalé cuci tangan, ke pon cuci tangan. Cuci tangan. Ke sanggah cuci tangan. Oh. Artiné nak boléng pidan kéto. Mula uling pidan kéto kéwala jani mara bin dibangkitkan kembali dengan adanya virus sing gitu. Ah, apa mawinan di dia pemponé ada belong? Apa mawinan? Tuh apa? Yén teka, yén ada nak rauh mulih, jemaah dek di cedok, di belong, bercedok, cuci tangan. Nak uling pidan ada tuh. Uling pidan itu pasti teka uling dija tutup kala, sing gitu. Harus ke pon malu. Oke, jadi ngibur. Anaké dini nak ada nang request terutama. Utamanya. Nyén di dalam. Nah, sing dadi makelo-kelo. Sing dadi makelo. Ah. Makelo apa sing? Sing. Oh, nah, besing, Bu. Ah, jani mapan luh ada, jani ada tiang jani ajak luh dini, di dirang ngiring ida, yang betari? Yang betari. Ada tiang mai. Muda niki nak jani ida pang ngalih ragan luh. Pang tangkil ring ida yang betari gitu. Menjadi luh kengkeng.